Welcome to HST Open House English Program Department. Our world is ever changing. The knowledge that we think is new will become obsolete in just like a couple of days. Something that we learn today may be not enough tomorrow. Hence, a school, a teacher, we need to keep moving forward together with the world to prepare our students to be ready for this ever-changing world. ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Open House ของแผนก English Program โรงเรียนรุ่นไทยคอนแวนต์นะครับโลกเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและเปลี่ยนเร็วมากสิ่งที่เราคิดว่าใหม่ในวันนี้อาจจะกลายเป็นสิ่งเก่าในวันพรุ่งนี้ความรู้ที่เราคิดว่าพอในวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะไม่พอแล้วก็ได้สำหรับเราที่เป็นโรงเรียนเป็นครูเราก็ต้องพร้อมที่จะก้าวต่อไปพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนของเราสามารถที่จะอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้และประสบความสำเร็จได้ We EP are ever progressing Kindergarten is so important, right? Much impact on our lives as students. Oh, what a memorable time. But isn't it strange? We were so young and barely remember anything. How do we remember those times? Because in English program kindergarten, our teachers nurture curiosity through enjoyable learning while building a strong academic foundation. Right, we got to do so much fun stuff. Also, in a safe environment, we expressed ourselves and developed social skills. With 17 periods per week, focusing on English, math, science, and coding, we are ready for the primary years. Our teachers are moving forward by constantly learning new things such as the Oxford curriculum, Singapore math, and new ways to teach phonics. Our EP is ever progressing. Primary, lifelong discovery. Primary level is a great time for students to explore their strengths, potentials, and interests. We believe that a lifelong love of learning can be created through student engagements. By incorporating hands-on projects and lessons that build on students' interests and inclinations, we nurture students' curiosity and engagements. With holistic approaches, employing Oxford International Curriculum, Singapore math, and wide range of activities, students develop a strong foundation for both body and mind, discover the passion for knowledge that will enable them to thrive in their lives. More than that, the program is always moving forward with a strong cooperative between Sacred Heart Convent, Ideal English, and Oxford. We, EP, are ever progressing. Secondary. Inspiration meets innovation. Secondary are the major turning point of students' life. It is now that students truly become themselves and act according more to their own desires.
It is now that they have to know their weakness and be fully in control of their strengths. Then they should be able to combine their interest and expertise to create new possibility and solve problems through Oxford OIC, CEFR framework, and GCSE guidelines. By incorporating different concepts, engaging in text, and analyzing information, students develop a critical thinking skills and problem-solving skills. We also expose students to different culture, ideas, and perspective. This greatly expands their experience, and both of these skills will serve us well in all aspects of our life. We also have a great variety of innovative electives for students to choose from. This is when we really get to be ourselves, know ourselves, and understand ourselves. We also have the musical activity, which this is when we learn how to really work together as a team and know our weakness and our strength, embrace it, and becoming a better us. We are prepared for the future. Together, us, the student, and the teacher, we work together to make learning a better place, learning environment for all, and we are EP. So we EP are ever progressing. Gonna play with the toys. Wait here. Hey, sweetie. Why are you crying? Could you tell me what happened? I want to come to school, bro. You don't want to come to school? ไม่รู้ว่า I understand why you're feeling that way, but we're here to have fun together. So why don't we go join some friends? Hey, could we join you? ทำไมมันไม่ติดอ่ะ So what's your names? My name is อุ๊บมันไม่ติด You're Pranay มันไม่ติด and you're Lato. Could you play together? Yes bro Or we could go play at the playground. Yeah we want to play at the play Could you guys get the toys for me, please? Yes Guys, let's go. Okay this way okay, okay. Ooh. Be careful, don't run. Yeah bro Hello teacher Hello! Hello Now, today class, we're going to learn about the amazing world of science! Hooray! But before we learn, we need to know these two important words. Discipline and discovery. Teacher, Yes? what does those words mean? Good question. Discipline means when you're following a set of rules to stay safe. Ah. Yes? What about discovery, teacher? Excellent. Discovery means when you're learning something new and gaining new knowledge. Oh. Alright, do you have any questions before we start learning? Yes. Yes? So, discipline of us stay safe in the lab, right? That's right. I can't wait to learn. That's the spirit. Now, let's start this experiment. Oh, wait, before we start, here, take these goggles to protect Thanks. yourself. Thanks. Now, let's really start. So, you have to stir this one, okay? So, yeah, good job. You'll have to pour this one into this one. Good job. Thank you. Oh, time's up, everyone. Time to pack up. Don't forget to return the goggles to me. Thank you. Now, class is dismissed. Thank you,
teacher. Bye. Bye. Hey, can you check my essay for me? Of course. Let me see. I think it looks good, but you should ask more advice from a teacher. He always gives a good one. Look, he's there. Teacher! Excuse me, teacher. Can you check my essay for me? It's for the GEDs. I'm thinking of taking them, but I'm not really confident in my essay. Thanks, teacher. I'm thinking of taking the GED as well as the supplementary classes, but it's pretty pricey. Let's go for lunch. Teacher, are you coming? Okay. Oh yeah, I've heard some of my students talk about it. Yeah, I think we should. Maybe we could look into it and add a class for them to study. Yeah. But if they take the GEDs now, wouldn't that mean they won't graduate from our school? Well, as long as we help pursue their passion, I think everything will be okay. I agree. Our goal is to build their future. สวัสดีค่ะทุกคน หนูน้ำเกรด11 และหนูเป็นคนเขียนบทกับผู้กำกับของละครเรื่องนี้ค่ะ แรงบันดาลใจที่หนูได้ในการเขียนเรื่องนี้มาจากประสบการณ์ของหนูใน EP ค่ะ ตอนที่หนูเข้าโรงเรียนนี้แรกๆ ตอนเกรด7หนูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ แล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ด้วยความช่วยเหลือของกิจกรรม EP หนูได้มีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยได้เรื่อยๆ ค่ะ especially from the musical Musical เป็นกิจกรรมละครเวทีที่ทำตั้งแต่เกรด7ถึงเกรด12ด้วยความที่อายุต่างแล้วก็ความคิดต่าง มันจะมีปัญหาที่ตามมาด้วยเยอะค่ะ แต่หนูก็ไม่นึกว่าหนูจะแก้ได้เพราะหนูรู้สึกว่าหนูแก้ปัญหาไม่เก่ง แต่หลังจากหนูเผชิญกับปัญหาพวกนั้น หนูก็ได้รู้สึกว่าหนูมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ปรึกษาและคุณครูช่วยซัพพอร์ตหนูตลอดเวลาค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้หนูเป็นหนูตอนนี้ พูดต่อหน้าทุกคนได้ แล้วก็กำกับละครเรื่องนี้ได้ค่ะขอเชิญคอเรียกราฟเฟอร์ของเรามาขึ้นบนเวทีค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อนะคะ หนูเป็นคอเรียกราฟเฟอร์ของโชว์ในวันนี้ค่ะสำหรับโชว์ในวันนี้นะคะ หนูต้องการแสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของนักเรียน English Program ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมค่ะ และหนูก็เลยเลือกการนำเสนอแบบ Contemporary Lyrical ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟิร์สเกรด9นะคะ หนูก็เป็นโคโรกราฟเฟอร์อีกคนหนึ่งสำหรับโชว์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิลลี่เกรด8เป็นแดนซ์คอสตูมค่ะ หนูมีหน้าที่จัดหาชุดและดูแลชุดให้กับทีมแดนซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเจนนิเฟอร์จากเกรด9ค่ะ หนูเป็นคนพาเพื่อนฝึกซ้อมและจัดตารางเวลาซ้อมค่ะ แล้วถ้าจะอยากรู้จักเราดีขึ้น เชิญดูบูธเราได้นะคะอยู่ตรงนั้นค่ะ We EP are ever progressing. Thank you.